5 lak taka de. Tor nam ki nam ho? Añár nam Muhammad Alom. Hé, har fua? Iyot Muhammad Kasim Hodibar fua. Toi to hom bolo kor? 11. 11. Hé. Toi kiyólla tuáñra fuain kidnap loi de? Añára fuain na. Fuain kidnap kiyólla goijjó de? Ite bole 5 lak taka de, beçar los. Hone 5 lak taka de? Elor mustam moidde. Ite 5 lak taka de tiya beçar ma los de. Beçar ma de los na? Hé. Añí ere añára faijja fua duare hoi de. Hé. Tinnore hoi de. Hé. Ó bái, ite 5 lak taka de tiya beçar los buli hor. Hé. Ite fua kidnap goríbolla sar. Hé. Abar zodi honikka goille añárar baza dibo. Hé. Ó bái, ehón maincóttu mon tita tita ói giyé, manúic ki e zaga kidnap gore. Hé. 5 lak taka de tiya los buli hor, añára to ciyarot gólai de sar. Hé. Tui to hoódde tottú gare hom made lobar bagan sori goródde, eta fuain táibo. Hé. Añára duwa fua ciyar fua dahái de. Hé. Ó bái, ite ala ciyar ki gorí no fari. Hé. Tare fua duwa dahái di. Hé. Te dolar mukut fua duwa ino loi giye. Hé. Fua tare loi giye. Fua ni na eri tare loi giye. Tor fua eta hone loi giye? Ite loi giye bade ite añára giya mukor maze fuain hone loi giye, dalar mukot? Ite loi giye. Hé. Toi dalar mukor ma fuain dalar mukot loi zaire hone hare diyos? Hone loi giye? Hé? Eta ar ekkán duc asé ki hoó na? Ar fuain ani di diyan. Ó, giya to, igga to fuain ani di diyan, ani to duc. Diyan óile ar ekkán duc borobe, ar hono duc nai. Tui tiya hotiya faiyos? Eta ar itara 5000 hotiya diye borobe. Hotiya diye? 5000 hotiya diye. E, tiya. Iba honna? Tiya hotiya loiyos? Iliyasor fua. E, tui tiya hotiya loiyos? 11,500. Tui hotiya faiyos? 11,500. Tui hotiya faiyos? 5000 faiyos. Tui 5000 faiyos de. Tor fuare argó honna asé? Ar fuare ai tor fua. Tuáñr argó honna asé baire tor giya? Ruáingga ar honna asé? Ruáingga ar nai. Tuáñra duizon bana. Ei, ami fua fua. Hé? Ei, fua fua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Farar murubbi ókkol, farar mastor molla zedún asó, beggún bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añára beggún bála así. Añí keén video tuli, oneke, onora oneke kessú mone no goijjó, añí honodin video video kessú no tuli. Añí keén beci emergency video. Tóile añárar uggúa dhagor fua, 4 bosóijja fua, 4 bosór, 4.5 bosór oddó uggúa ettór fua. Kidnap goríya loi gilgói, mani, giya, 3 lak, 3.5 lak tiañ diyaré, mani, fua íba uddár goijjé. Tóile e fua ze loi giyé goi, hé manúic ín dóri faijjé de. Hé hísabe ore onoráre video gán di, mani, onorár fuain suain zará asé, ettú huciyar óibolla. Ekka sai di ar ekkán ibrit kase óibolla.